Jingrum nang jethan nang jingthur nang kwa thipi en ponsi em public interaction amai nile palong ki pa dupon thang ni phai throsi bom tar ni lakhain ko repho nilip constituency choki hola veterinary adungalong karbiang long dramas council pen jingrum nang jethan nang jingthur nang pu athipi en ponsi em public interaction amai ki pa dupon labangso amai lage jeseme rat atung pen kaching ki ka jethan lam ka chepa choi ji aphansi KEC pen pathik pon lo Karbiang long arlo along inkoira trop constituency dola so angbong constituency tin along sitame rat pen kachingi kajethan amai padupon bom bang bom si nilip constituency arlo along sitame labang so rat atum pen kachingi kajethan amai pamansi nilip along kupipi kacheng thur amonang leloman lapen kupipi si nilip barat kidu kisung pen kijong thekji alam lahai hai chethan chimompon lapen KEC Dr. Turam longhang mate tim karbiang long pen nilip barat aphan long lepata ki piponji aphan towar me lang kisokin ekachelang ji asai hem pen chenglok ason kidu kisung pen kachepa jogji nilip bahawar arat aphan kapaching thurji aphan lamchak chipitekan kaching ki jethan mate CM pen lama chepa choi alang tum aningal lolam pen ke long ji aphan alang tum ki duki sung pen chenglok kupipi asayang deng ma alang tum pin puro nang lahaya puta kapichun ji aphan sinil tum Karbiang Autonomous Council CM chenglok EM ke doan MEC ke doan la pen ke secretary la pen officers ke doan dadak bang pen si la rara tum la na chuning ria teng pen kapichun ji aphan sinil tum bori pon po la sopa si lam ka chepechoy amai si bipon la pen Karbiang Autonomous Council pen si lagi thik po lagi political party amai kali la bangke lam ka chepechoy la pen ka chiki je than pen koson si sayang deng gitu an kisung gitu ka kisunga sayang deng an ka pichun ponjima la sopu thak si rat pen ka chepechoy Sara jo sanat ni libalong ke hang asong itu piklo sitala degree college bang non mara velang la sopu thak degree college bang ke men ke yune sita men itu state government pen jiki ji than tame la bang ke bopi ju kan tikla la men ke the da college bang ke dor bagui da tu la pen ke teo pani ta tu la si ako bukajan ta tu ase along tin MEC consensi ke pipi all assam tame MLA LA consensi tin ke da college sabi la si mo jingki pen mo chundet pulong de ta mi hong chot lo ke klem pon je phan kai ta ni tum ke tim kar bang lo ke ni ta ka pichun je phan ta ni ha sta state government ben ke koi tu nang la lo pulong te tum amar side te pi pon je phan boli pon sir belamati ben nal phang srop la ke le towar la pen delong towar pe ne la hai puthak ta pin pura lo to lo la pen ni tum ki un an ke klem pon je phan boli pon ne kar bang long ke na tum ta ano airia thepi gua ke itum pen ke phan ke thom lang ne iltum ke the sikkim ben iltum phani lang ke the la pen tripura ben iltum the char la si lahai pen pangbang lo pulong del tum bang ke state kalilang la si iltum bang ke dak tangka poisa ka dure jo ni pen si sita un an ke claim pon bom lo pen bori pon bom lo la si ne tu kapre ke scheme center government state government pen chenglok Karbiang Autonomous Council pen atir pi pon si la ha sang ding ke claim pon je pon bori pon sir ke jusi la ni press club tum la bukan memorandum la memorandum porque mohat na tum dono la ni tum ki claim pon je pon bori pon thane sa nili balong pipi hi nang li pen mane tiki ka kamu gedeng on posar dak nili balong sai pilo la so pin puro nang pia teng pe aprang ka men ni lamchak pilo dak mama theso dak theso meu theso claim nang gi pulo dak local MNC alias nang pia teng pe bang surinar ke ba family tum phan theso a claim ke joy pen pipo Autonomous Council tim Karbiang long ke Japon ili tu make hai Dr. Turam Rohan alang lakiman Ranatung lapen Karbiang long ako kanu setame ilitung sintu rapen langzi kukamat hapen ajo public mate ranatung akiman ipatun piji pansi kini ahomos sitina long setame labang so interaction program do kombondo pini ilitung dilip hawar long setame alang li ke Japon alang li CM Mamdepen ili bahawar sitame prepse akachila tum thekulong lo dono tum ili tum halaso hut BBDC towar labang so towar kabipe najok ili tum kedang kebang transportation apatu sum pikhangjang iso de na hut ili tum hospital ki ponangji dipuan golahadan towar hino pika joine ili tum ko anu ne tum kisung ke pono ipuna ke pona bon sitame ili tum chihonai CM sir ili tum phanang mathasi
2019 aningkan labang sotowar ng selam pilo. Kutiplikep as sosya tangkapen labang sotowar kilometer tongkep silunisan pen dak sanglangkat abrisan labang sotowar ng 10 kilo bangtung. Tapen ilitum nilipahawar long highway protangte labang sotowar helo BBDC towar helo. Anpada CPDM dike towar setame sanglangkat Brisbane kedam tang aningkan kilometer phok patangnya lo piling si tami puthot kilometer proksian non helan optais dunia pralang lidak nili balang humrisi foundation stone lelo tapi labasa kam si tami sanction lelo development pielo contractor tun kampian bomlo lason dapat nili bahawar long kacing tura sai tun isi penisium ilitun teknologi lo dono tu lake alang li kamat hamesen lapen ili tumakan akhir zumen angipi nili bahawar setame pacing thunan kapre ahomosi ason kapre ahawar ason nili bahawar setame kaprangnan kualang ni kamatha mesen ben ajok silitum laan kacing thura saitum thegulong borpung darapung atawar kedantang tarik kadang-kadang aningkan 2019 aningkan alang ni borpungan humrilo halasu tawarame tinlong araratun kidukisung iletun nilip hawar long kedo raratun kidukisung alam ali cicnisi 2000 piateng pen kuti harohini pen pinilabang suatu waktu bracket home cepi hola pen hatarapungan nonakam allotment pen non kormodika dungkam pen bomlo lapen artwork setame orang tuan lentang inglo langsung cihopik ningarompik pini langsung kipu kepilau nilitum pang gari nang pinon nilitum adon tin bangku rumah nilitum das labang sosial para program along nilitum nang don expo nang pitong don expo alang ni para kiro pini ondong inglo langsung tarapung bel alang nilitum kilometer proket ang kilometer alam tu bang sini center panang labang samay lang ang sitong do laki katok kami center kapori